ungkapan sayangmu. Pulihkan hatiku, lingkupi hidupku dengan kebaikan-Mu. Oh, oh, Yesus ajariku tuk hidup bagi-Mu. Biar ku bersinar bersama-Mu. Shalom Indonesia, apa kabar? Saya percaya berkat Tuhan melimpah atas saudara dalam segala situasi. Dan kita bertemu lagi dalam rangkaian KKR yang pada saat ini kita akan ikuti bersama-sama KKR yang akan diselenggarakan di satu daerah yang mungkin kita bisa anggap cukup terpencil, yaitu di Kepulauan Nias. Dan di sana ada dua jemaat, satu di Dahana, dan yang kedua adalah di Gomo. Dan mari, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, Indonesia siap diberkati oleh Tuhan. Siapkan hati saudara dan ikuti ibadah ini dari awal sampai selesai, dan pasti saudara diberkati dengan cara Tuhan yang ajaib melalui KKR pada malam hari ini. Selamat mengikuti. Adapun pertolongan kita datangnya dari Tuhan Allah yang menjadikan langit dan bumi. Turunlah berkat dan kasih karunia-Nya atas kita semua. Amin. He Ama Lowalangima, si so ba zorugo, ma'andrö sibai saohagölö. Ha wa'ebua wa'omasimu khöma, no ötolo ndra'aga irugi iada'a. Ya'e waroima matou'ö tönö fanao, ya'ugö solölöhe döngama sagötö fökölima tou ba gulidanö andre. Ba zi ma'ökhö andre ma'otu'ö ibadah KKR misi ba ndrangamo, fatou'ö fefu yangai halöŵö ba zi ma'ökhö da'a. Daka ya'ugö zi so ba gotoluma ba wanolo ba mohowu ya'aga fefu. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Shalom, Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan. Perkenalkan, nama saya Mega Revolin Putri Bawamenewi. Berasal dari Desa Sefabanua, Kecamatan Bawalato, Kabupaten Nias. Saya kuliah di Universitas Slamet Riyadi Surakarta, mengambil jurusan Agroteknologi, Fakultas Pertanian. Saya dibiayai oleh Misi Gereja GUPDI Pasar Legi Surakarta. Shalom Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan Yesus. Ya'ahowu ira ama ira talifusö si so ba Danö Niha. Perkenalkan, nama saya Murniati Hura. Saya kuliah di Universitas Slamet Riyadi, mengambil jurusan Agroteknologi Pertanian semester 4, asal Baruze, Kecamatan Ninögawo. Saya dibiayai dari Misi Gereja GUPDI Pasar Legi Surakarta. Terima kasih. Shalom. Perkenalkan, nama saya Ernawati Tri Unitasi Daili. Saya berasal dari Desa Tegideu, Kecamatan Sirombu, Kabupaten Nias Barat. Saya berstatus mahasiswa di Universitas Kristen Satya Wacana Salatiga. Saya jurusan Agroteknologi, Fakultas Pertanian dan Bisnis, sedang menempuh semester 3 tahun pertama. Saya dibiayai oleh Gereja Utusan Pantekosta di Indonesia, Jemaat Muara Karang, Jakarta Utara. Terima kasih. Shalom Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus. Perkenalkan, nama saya Novita Sari Telaumbanua. Saya dari Desa Tetegeo Na'ai, Kecamatan Idanigawo, Kabupaten Sumatera Utara. Saya kuliah di Universitas Slamet Riyadi, Fakultas Pertanian Agroteknologi, semester 4. Saya dibiayai oleh Gereja GUPDI Pasar Legi, Solo. Salam selamat siang semuanya. Perkenalkan, nama saya Sifra. Saya dari Kalimantan Barat, khususnya Suak Terentang, Kecamatan Sekadau Hilir. Saya kuliah di Universitas Slamet Riyadi Surakarta, mengambil jurusan PG PAUD yang dikenal sebagai anak usia dini. Saya semester 4. Saya dibiayai oleh Gereja GPdI Pasar Legi, Solo. Terima kasih. Salam Bapak Ibu, perkenalkan nama saya Yuniman Waruwu, berasal dari Desa Serahili, Kecamatan Bawolato, Nias. Saya mengambil jurusan PG PAUD, Pendidikan Anak Usia Dini, semester 6, dibiayai oleh Ibu Deborah Istiawati, Jemaat Pasar Legi. Sekian dan terima kasih atas perkenalkan kami ini. Omuso-muso dödöda, me no tobali ita banua Zo'aya. Sala'olalö wa'i efa'ötöda, tafolakõmi döinia. Hewisa ita, hewisa göi dödöda, awö gera'erada. Ba wamolakõmi So'aya, gasa-gasa wa'aurida. Hewisa ita ba samati, ita ba samati. Si edo ba sawuwu, ba sawuwu furi. Ya dozi, dödöda tabohou, dödöda tabohou. Böi hatö ita ba samati, lulu wa'auri, lulu wa'auri, Lowalangi, Lowalangi, satafarö, satafarö, sabawa mati. Dozi ita omuso-muso dödöda, me no tobali ita banua Zo'aya. Sala'olalö wa'i efa'ötöda, tafolakõmi döinia. Hewisa ita, hewisa göi dödöda, awö gera'erada. Ba wamolakõmi Haleluya, puji Tuhan, ira ama, ira ina ba talifusö fefu si no owulo ma'ökhö andre. Lö ara tö tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Sakali tö, da tahaogö dödöda föna Lowalangi. Da tabokai dödöda föna Lowalangi. Ena'ö taroma li Lowalangi nirongoda ma'ökhö andre, böi handrege da'ö manö. Ena'ö daroma li Lowalangi nifondrondrongoda ma'ökhö, tetanö ba dödöda, ba tafalua ia ba wa'aurida. Böi ha samondrondrongo manö ita, tetapi ena'ö mowua ita ba khö Lowalangi. Ba wa'aurida andre, ha Yesu lemba-lembada. Ha Yesu zobe khöda wa'abölö. Lö niha gulidanö zi tola mame'e nibe Lowalangi khöda. Wa so ita ma'ökhö andre börö Lowalangi, andrö da möi ita föna-Nia. Tafaduhusi döi-Nia, wa ha Ya'ia Razoda nisunoda iada'e götö-götö wa'ara irugi zi lö aetu. Engkaulah perisaiku saat badai hidup menerpaku. Firman-Mu di dalamku. Pulihkan jiwa kami, Tuhan. Pulihkan jiwaku, ku kan berdiri di tengah badai dengan kekuatan yang Kau berikan. Sampai kapan pun ku kan bertahan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Engkaulah perisai kami. Ha Yesu, lemba-lembada, taha-tahada. Engkaulah perisaiku saat badai hidup menerpaku. Firman-Mu di dalamku, pulihkan jiwaku, ku kan berdiri di dafuna Lowalangi. Haleluya, Tuhan. Da möi ita föna-Nia. Me ha Ya'ia zamelala khöda ba wa'aurida. Gofu hadia zalua ba wa'aurida. Ha Ya'ia, ha Ya'ia samösa si tola manolo ita. Haleluya, Tuhan. Ku kan bertahan. Ku kan bertahan di dalam tekanan, dengan kekuatan yang Kau berikan, sampai kapan pun tak tergoyahkan. Karena Yesus selalu menopang. Sampai kapan pun, sampai kapan pun tak tergoyahkan. Karena Yesus selalu menopang. Sampai kapan pun tak tergoyahkan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Takha talau mangandrö. Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa. Aboto ba dödöma, ha wa'ebua wa'omasimö khöma, no otolo ba no ororogö ndra'aga. Ba zi ma'ökhö andre mato'ö wa'aurima ba dangau, gogohe ndra'aga Ama. Ya'ugö dötöngaföma, ya'ugö lebalebama, ya'ugö balusema, bongi ma'ökhö. Ba zi ma'ökhö andre mato'ö ba dangau ibadama andre, itarai awal irugi selesai. Ba döi Yesu Keriso, no ma'andrö ni'andröma, yaduhu. Shalom. Sekali lagi, shalom. Ya'ahowu ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Omuso sibai dödöda, ha wa'ebua wa'omasi Lowalangi khöda. No tola itolo ita, no tola irorogö ita, irugi iada'e. Ira ama, ira ina, fatua lö ufa'ema daromali ba zi ma'ökhö andre, mitehegö khögu woperkenalkö ya'odo. Nama saya Masaniati Bawa Menewi, saya berasal dari Nias Tengah, dari Desa Siöfa Banua, Kecamatan Bawolato, dan saya sudah menyelesaikan studi saya di STT Inteos, jurusan Pendidikan Agama Kristen yang dibiayai oleh Sinode Gereja Utusan Pantekosta di Indonesia. Dan saat ini saya melayani sebagai staf rohaniwan di Gereja Utusan Pantekosta di Indonesia, Jemaat Pasar Legi, Surakarta. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Itaria manofu-nofu dödöda, na göna ita fangandraigö, na göna ita famakao, hadia so Yesu na abu dödögu, hadia so Yesu na me'e ndra'odo. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Tenga ha ba wa'omuso dödö so Zo'aya, ba wa'abu dödö, ba wamakao, ba wökhö, so Ia fao khöda bongi ma'ökhö. Ira ama, mendrua manö ba ginötö andre, ya'ia wökhö korona si no göna ya'ita. Ato gameta'uö zi göna ya'ita. Hiza ira ama, ira ina, böi ata'u ita, böi atata wamatida, börö so Yesu zi fao-fao khöda bongi ma'ökhö. Ira ama, ira ina, faduhu dödögu ba aboto ba dödögu, wa ya'ita fefu no pernah tarongo kisah tentang Waulo. Me no i'ila Yesu, me no falukha ia khö Yesu, ihalö gangetula, wa ha sambalö i'oguna'ö wa'aurinia tobali enoni Lowalangi, sangomasi'ö Ama, ba sangomasi'ö awönia gulidanö. Ira ama, na tangeraigö Faulo da'a, no i'omasi'ö Yesu, no ilau zomasi Yesu, seharusnya ilalui pelayanannia tanpa lö hadöi masalah. Tapi ira ama ira ina, hadia ni'ilada? Faulo oya irasoi wamakao, oya irasoi wangandraigö sagötö lala pelayanannia nifaluania. Ira ama ira ina, tola tabokai daroma li ba zi ma'ökhö andre, tehalö ia moroi ba 2 Korindro, faza 11 ngawua 23 irugi ngawua si 28, imane taroma li Lowalangi. Enoni Keriso ira, ba wangandrögömi hulö zi no taya fangerangera ndra'odo. Ba sindruhunia, no enoni sabölö sökhi ndra'o moroi ba danö bö'ö fefu. No abölö wa'erege dödögu wolohe, no asese kalakurudo, no oya kali laböbözi ndra'o, ba asese arakhagö mate. No me lima kali laböbözi ndra'o niha Yahudi, faoma bözi-bözi eu 39 kali. Tölu kali labözi ndra'o niha Roma, no irai latebu kara ndra'odo, no medölu falukhado wa'ahandrö ba nasi. Ba sara luo ba sara bongi alömö ndra'o ba nasi. No oya kali falukha ndra'o gameta'uö ba wofanögu, ameta'uö moroi ba niha Yahudi, ameta'uö ba sorabu, ameta'uö moroi ba niha Yahudi, ba he göi moroi ba zi tenga niha Yahudi, ameta'uö bakha ba mbanua, ameta'uö ba nasi, ameta'uö moroi ba dalifusö sofaya, sangotöi ya'ia niha Keriso ba tenga sa. No u'osiagö wa'abölögu, ba wohalöŵö ba wa'era'era dödö, asese lö mörö, asese lö manga, lö samadu idanö, asese falukha wa'olofo, fao fa'afu börö wa lö nukha, ba fa lö nahia omo. Ba ero da'ö fefu, ero ma'ökhö, u'abusi tödö mbanua Niha Keriso misa fefu. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Hadia tola itaha wangandraigö andrö Faulo? Na fa'a niha, tebai itaha, ba tebai itaögö. Ba börö me so Lowalangi, same fa'abölö khönia, si lö muröi ya'ia, andrö wa tola itaha ba itaögö lala wa'auri wolo'ö khö Yesu. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba khö Yesu, dakha göi tafaigi ba tatörö tödöda lala wa'auri Waulo me so ia yaŵa ba göfa ba dalu nasi sabölöbölö bade. Ba ginötö da'ö Faulo berstatus niha kuruna ia. Sebenarnya Faulo ba ginötö da'ö tola manö aefa ia. Ba hiza i'andrö wanguhuku tanö yaŵa, Faulo irege la'etu'ö warakaronia Kaizaro. Me ia yaŵa farakaro, no nitehe Lowalangi khönia, ena'ö tola ifaduhu'ö Yesu ba mbanua Roma. Halöŵö Zinenge ngawua si 23, faza 23 ngawua si 11 imane, "Ba zi bongi aefa da'ö muzizio ba ngai Waulo andrö Yesu ba imane, 'Abe'e'ö dödöu, no öfaduhu'ö ndra'o ba Yerusalema, ba lö tola lö'ö öfaduhu'ö göi dania ndra'o ba Roma.'" Ira ama, ira ina, lakha tabaso kisa Waulo da'a moroi ba Sura Zinenge faza 21. Me no awai ifalua perjalanannia yang ketiga, penginjilannia si tölu kali, ba mangawuli ia ba Yerusalema. Ba me no mangawuli ia ba Yerusalema, falukha ia khö niha Yahudi. Ba laböbögö khönia zi lö duhu, irugi lataha ia. Ira ama, ira ina, tödö ndra niha Yahudi andre omasi laböbözi Waulo. Tapi me no ifatunö ia Faulo wa ya'ia nga'ötö warezi ya'o, niha si faduhu wa so wa'auri na no mate. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Niha Farizia'o, niha Saduki, fakara ira berbeda pendapat. Niha Farisi faduhu dödöra wa tola auri niha si no mate, atau tola mangawuli niha si no mate. Sedangkan niha Saduki lö faduhu dödöra wa so atau wa auri na no mate niha. Ira ama, ira ina, Börö me so wa'uku, wa'uzusa ba rafe da'ö, Faulo lafangawuli ia ba gödu sebua. Ira ama, me lö hadöi jadi da'ö, niha Yahudi möi ira khö komanda zaradadu, lamane, "Ohe fönama Waulo sakali tö, tapi fatua lö irugi nahania, harus no tabunu ia ba dalu lala." Ira ama, tenga sengaja no irongo ono dalifusö Waulo, ba ifatunö ono dalifusö Waulo andre khö komanda, wa so rencana si lö baga ba dödö niha Yahudi. Ira ama, ira ina, me no lafatunö khö komanda zaradadu, la'ohe Waulo khö Filiki, ena'ö so ia ba föna Filiki. Ira ama, ira ina, Feliki igati ia feso, feso zo'atur fefu farakaro Waulo ba Kaizarea, ba tohare ndra niha Yahudi ba Yerusalema, ba laböbögö zui zi lö duhu khö Waulo. Andrö ihalö gangetula Faulo wa ha sambalö na ibanding ia atau mau, atau möi ia ba zangila huku. Ira ama, ira ina, ba lalania we'amöi ba Roma andrö, itörö göfa ba falukha ia bade sabölö si'ai si falukha göfara. Tola tabaso Halöŵö Zinenge, faza si 27 ngawua si 21 irege ngawua si 27, sambung 33 irege 36. Dakha ubaso ia khöda. Mato hawara lö manga niha. Muzizio Waulo ba gotaluara ba imane, "He ya'ami ira talifusö, na no mi'o'ö niŵa'ögu, wa lö moloyo ita moroi ba Gereta, lö falukha ita wa'ate kiko awö wa'ate ala andre. Ba hiza iada'e, göi u'andrö sibai ena'ö böi mibusi dödömi, samösa lö si mate ba gotaluami. Ha köfa andre zi tekiko. Me owi no ifatenge mala'ikania khögu Lowalangi nifosumangegu, Lowalangi so khö ya'o. Imane mala'ika, 'He Faulo, böi ata'ufi, möi ndra'ugö khö föna Kaizaro, ba börö wa'asökhi dödö Lowalangi khöu, auri fefu zoloyo si fao khöu börö ndra'ugö.' Börö da'ö ya'ami ira talifusö, mi'omusoi'ö dödömi, börö me mamati ndra'o khö Lowalangi, wa lö tola alua fefu imane niŵa'önia khögu. Ba hiza tosake dania ita ba zi sambua hulo. Ba me no 14 bongi, te'oloi'ö manö misa ndra'aga ba nasi Aderia. Mato tölu bongi lamane ono göfa, 'No ahatö ndra'aga ba danö.'" Sambut moroi ba 33, imane, "Gasa-gasa wabaloi fa'atumbu luo. Iŵa'ö khöra Faulo ena'ö lalau manga. Imane Faulo, 'No 14 ngaluo wa'ara sombalo-mbaloi ami, wa lö ahono dödö ba lö hadöi ia ni'ami. Andrö u'andrö khömi, milau manga, he ha ma'ifu, abölö sökhi da'ö. Ena'ö abölö ami mangawuli, börö me te'orifi ami, ba lö ambö ami hadia ia.' Me no aefa iŵa'ö da'ö Faulo, ihalö roti ba i'ohasi gölö Zo'aya fönara fefu. Aefa da'ö ibagi-bagi roti andrö ba ilau manga. Terara dödö mangawuli ba lalau manga göi. Si so ba göfa andrö 207 ngaluo önö niha ira." Ira ama, ira ina, no tabaso tentang perjalanan Waulo. Me möi ia ba Roma, ira ama, ira ina, oya sibai si tobali abula dödö Waulo. So tölu poin nifa'emagu ba zi ma'ökhö andre. Poin si pertama ya'ia da'ö, ufaduhu'ö so Lowalangi ba wangandraigö. Tabaso moroi ba ngawua si 23, imane, "Me owi no ifatenge mala'ikania khögu Lowalangi, nifosumangegu Lowalangi so khö ya'o." Ba ginötö da'ö Faulo berstatus niha guruna, ba lö aila ia. Moroi ba mböröta no ifatunö ena'ö lö moloyo ba ginötö da'ö. Hiza, ira niha da'ö la'anggap lö onekhe Waulo andre, andrö la'etu'ö ha sambalö lalau woloyo. Ngawua si 21 irege ngawua si 22 imane, Mato ha wa'ara lö manga niha. Muzizio Waulo ba gotaluara ba imane, "He ya'ami ira talifusö, na mi'o'ö niŵa'ögu wa lö woloyo ita moroi ba Gereta, lö falukha ita wa'atekiko awö wa'te'ala andre. Ba hiza iada'e göi u'andrö sibai ena'ö böi mibusi dödömi. Samösa lö si mate ba gotaluami, ha köfa andre zi tekiko." Ayat da'a ira ama ira ina, ifa'ema Faulo khö ndra niha si fao khönia yaŵa ba göfa. Ifaduhu'ö Faulo wa heŵa'ae no 14 hari ira yaŵa ba göfa, ba dalu nasi sabölöbölö bade, ba lö ata'u ira, börö so Yesu zolohe ya'ira. Faduhu sibai dödönia, wa ihakhösi tödö ia Lowalangi. Si manö göi ita iada'a ira ama ira ina. Dakha tafaduhusi tödö, he oya wamakao, he oya wangandraigö. Böi taröi Lowalangi, sabalö tagogohe Ia, ha Yesu nawöda bongi ma'ökhö. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Poin kedua, ya'ia da'ö, te'orifi ira börö Waulo. Imane mala'ika Faulo, "He Faulo, böi ata'ufi. Möi ndra'ugö föna Kaizaro, ba börö wa'asökhi dödö Lowalangi khöu, auri fefu zoloyo si fao khöu börö ndra'ugö." We'aso Waulo ba gotaluara, tobali lala wa'auri ira. Ifatunö wa fefu niha si fao khönia ba ginötö da'ö, ba göfa andrö, lö te'ala, lö tekiko, lö mate, börö me so Yesu nawöra. Si manö göi ita ira ama ira ina. Hadia na so ita ba gotalua dalifusö, ba gotalua banua, hadia tobali ita howuhowu, tobali ita berkat, ma tobali ita abula dödö dalifusö, tobali ita abula dödö banua. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Na ahatö ita khö Lowalangi, ha sabalö itolo ita si manö wotolo Faulo awö ndra awönia. Ira ama, ira ina, na fao ita ba niha si baga lagu, niha sangata'ufi Lowalangi, niha sangomasi'ö Lowalangi, ya'ita pun ta'ikuti ta'omasi'ö Lowalangi. So niha me mböröta ohahau dödönia ba wa'aurinia. Ba börö me fahuwu ia ba niha sosese molalau si lö sökhi, ba lualuania göi ifalua zi lö sökhi, si lö omasi Lowalangi. Ira ama, ira ina, sökhi sibai na si manö Faulo wa'aurida. Fefu niha si fao khönia, auri börö ia, auri börö wamatinia. Hewisa khöda? Hewisa wa'aurida? Hewisa na so ita ba gotalua dalifusö, ba gotalua banua, ba gotalua gereja? Hadia so wa'auri? Hadia tobali ita sangomasi'ö dalifusö? Böi öjawab iada'a, öjawab samösa ba dödöu ira ama ira ina. Ira ama ira ina ba wa'auri andre, dakha tahalö pelajaran si baga ba wa'auri Waulo. Heŵa'ae oya wamakao si göna ya'ia. He oya wangabu dödö si göna ya'ia. Lö ata'u ia, börö so Yesu zololohe ya'ia. Ira ama, oroma sibai wamatida, oroma na ata'u ita khö Lowalangi, oroma ita na sindruhundruhu ta'omasi'ö Lowalangi, na so ita ba nahia wangandraigö. Na so ita ba nahia wangabu dödö. Na so ita ba wangabu dödö, hadia ta'alui Lowalangi? Ta'alui Yesu? Ma mofanö ita taröi Yesu ba ta'alui lalada samösa. Tapi salua khö Waulo, he oya gabula dödönia, lö iröi Lowalangi, ha sabalö igogohe Zo'aya. Harapangu göi, si manö ita banua Niha Keriso, gofu hezo so ita, tagogohe Yesu, gofu hadia zi so khöda. Ira ama ira ina, tabokai Yakobo faza 5 ngawua si 16b imane, "Mofa'abölö wangandrö niha solo'ö somasi Lowalangi." Faulo tobali lala wa'auri ba niha si 275, si fao khönia ba göfa. Tasofu-sofu hana ba tola auri ira börö Waulo. Börö Waulo, niha sangata'ufi Lowalangi, niha sangomasi'ö Lowalangi, andrö göi itolo ba i'omasi'ö ia Lowalangi. Ira ama, na ta'omasi'ö Lowalangi sindruhu-ndruhu soroi ba dödöda, itolo göi ita ama, lö iröi ita. Gofu hadia zalua khöda, Yesu zi fafao khöda bongi ma'ökhö. Ira ama, ira ina, böi olifu ita bahwa fa'aurida andre i'oguna'ö Lowalangi tobali howuhowu ba dalifusö, ba banua, ba nawöda wohalöŵö, ba gofu hezo so, ena'ö tobali ita berkat. Na so zabu tödö, tarara dödöra. Na so zi bermasalah, tabe'e khöra wa'abölö. Böi taröi ira, ba böi mukökö dödöda, dengan sungguh-sungguh, dengan tulus, ta'omasi'ö nawöda si fao khöda. Si manö da'ö lala wa'auri Waulo. Oya bongi ma'ökhö zi falukha ya'ia nono tabaso no mege. Lö manga, lö mörö, lö monukha, laböbözi ia, ba wolo'ö khö Yesu. Ba börö me no igo'ö lala somasi Zo'aya, lö atata ia börö so Yesu nawönia. Poin si tölu ya'ia da'ö, mame'e bua gera'era sökhi, böi tatörö tödö ba zalua khöda. Ira ama ira ina si so ba zorugo yaŵa, imane Faulo, "No 14 ngaluo wa'ara sombalombaloi ami, ba wa lö ahono dödö, ba lö hadia ia ni'ami. Andrö u'andrö khömi, milau manga heha ma'ifu, abölö sökhi da'ö ena'ö abölö ami mangawuli, börö me te'orifi ami, ba lö ambö ami hadia ia." Ngawua si 33 irege 34. Ira ama ira ina, ha sambalö manga ira iŵa'ö Faulo. Faulo da'a enongi Lowalangi, sangomasi'ö Lowalangi, ba sangomasi'ö göi awönia niha. No tabaso no mege iŵa'ö, "Milau manga, na lö manga ami, tola marase ami, tola atata ami." Ba ifuli iŵa'ö Faulo, "Milau manga, ha sambalö manga ami." Hadia, si manö göi ita na so dalifusö si lö manga, si lö hadöi baru, si lö hadöi balazo, hadia göi tabe'e göi balazora? Hadia tabantu göi ira? Tafareso wa'aurida, tafareso dödöda ira ama ira ina. Ba poin ketölu da'a, ibe'e gera'erania Faulo wa heŵa'ae niha kurunga ia, tapi tetap ibe'e ide-idenia si baga ba gotalua wa'abu dödö ba ginötö da'ö. Ba wangabu dödö si manö da'ö, harus so sambua wangera-ngera dödö, si tola lahalö, la'etu'ö, si tola lafalua. Ira ama, ira ina, na so ita ba wangabu dödö, na so ita ba wamakao, kadangkala, oya manö so ba wa'auri ba wangerangerada. Tapi, na tahonogöigö dödöda, tahonogöigö gera'erada, tasöndra lala, börö me no möi ita khö Yesu. Tapi na ta'angeraigö manö wangabu dödö, ta'angeraigö manö masalah, "He So'aya, hana lö awai-wai wökhögu andre, he So'aya, hana lö awai-wai masalagu andre, he So'aya, hana oya, hana oya, hana oya." Imane Yesu, imane Faulo, "U'aro'ö dödögu khöu, he oya zalua, ha sambalö u'o'ö Yesu." Ira ama, ira ina, ba wangandraigö itaria tasöndra wa'abölö. Na so ita ba nahia wamakao, awena möi ita khö Yesu, "He Yesu, he ndra'o Ama, u'ohe ba tanö fönau wangabu dödögu, u'ohe tanö fönau wamakaogu." Hadia irongo Lowalangi? Irongo Lowalangi. Lö ikusi wisonia, irongo ba itologi ita. Ira ama, ira ina, belajar ita moroi ba wa'auri Waulo andre. He oya zi göna ia, he so ba dalu bade ia, lö ata'u ia, ba faduhu dödönia, wa igogohe ia Yesu Keriso. Si manö göi khöda ba ginötö iada'a. Apalagi ba corona andre ira ama ira ina, oya manö zi tobali fangata'uda, oya manö masukan si lö baga-baga. Böi ata'u ita, böi atata wamatida, böi taröi Yesu, tapi möi ita ta'ondrasi Lowalangi. Na iada'a so ita ba nahia wamakao, nahia wangarö-ngarö, nahia weke'eke, böi ata'u ita. Ae'e khö Yesu, igogohe dangau. Si manö lagu no mege ni'anunösi, böi busi-busi dödöu. Ae'e khö Yesu, ösöndra wa'ohahau dödö. Hadia guna abu dödö? Böi abu dödömö, ae'e khö Yesu, ibe'e khöu wamöna. Amin. Andrö ira ama ira ina, lö u'ila hadia zi so ba dödömi iada'a, hadia ni'alami iada'a, he ba keluarga. Böi ata'u ita, asaba lö tafalua zomasi Lowalangi. Tobali ita töra, tobali ita haga, tobali ita nasio, ba gotalua zi so ita. Böi abu dödömö, hana wa lö tobali ndra'odo aparat desa le. Hana wa lö tobalido kepala desa le. Hana wa lö tobalido pengurus desa, böi. Somasi Lowalangi, ta'oguna'ö wa'aurida, fatua auri ita ba wolau somasi Lowalangi. Böi ebua-bua fakada ua. Tobali ita ua berkat moroi ba keluargada, ba lingkunganda, ba sekolada, ba nahia wahalöŵöda. Andrö ira ama ira ina, dakha tato'ö wa'aurida ba danga Yesu. Böi ata'u ita, böi mangiwa dödöda. So Yesu nawöda. Börö no ijanji Lowalangi, imane ba daroma linia, "Lö urai ami hulö zi lö ama si lö ina. Fao-fao ndra'o khömi bongi ma'ökhö, iada'a irege ba gamoziŵa tödö dania." Gogohe da'ö. Tagogohe da'ö, irugi iada'a, irugi dania na so Yesu. Amin. Faduhu dödögu, na tago'ö zomasi Yesu si manö fa'auri Waulo. Na tohare Yesu ba zi dua kali dania, isöndra ita tetap setia khönia, tetap ta'andalka Lowalangi, gofu hadia wa zi so zi falukha ya'ita bongi ma'ökhö. Saudara-saudara sekalian, saya percaya saudara telah diberkati secara luar biasa melalui puji-pujian dan juga penyampaian firman Tuhan dengan menggunakan bahasa daerah Nias. Tentu banyak di antara saudara yang tidak dapat mengerti, tapi melalui teks yang telah dipampangkan, saudara-saudara telah mengikuti dari awal sampai akhir, dan pasti saudara bisa menangkap semua pesan-pesan, yaitu dari firman Tuhan yang telah disampaikan bagi saudara. Sekarang, mari kita lanjutkan ibadah KKR ini dengan kita akan bersama-sama memuji Tuhan dengan menggunakan bahasa Indonesia dan juga firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Departemen Misi Sinode Gereja Utusan Pantekosta, yaitu Bapak Pendeta Berlan Sitanggang. Tuhan Yesus memberkati, selamat mengikutinya. Shalom. Puji nama Tuhan, kita bersyukur untuk berkat-Nya yang luar biasa dalam kehidupan kita masing-masing. Pada saat ini, saya akan menyampaikan firman Tuhan yang mengingatkan kepada kita tentang tema dalam KKR Misi ini, Indonesia Penuh Kemuliaan-Nya. Saya mau menyapa saudara dengan kata merdeka, merdeka, merdeka. Bapak, Ibu, Saudara sekalian, di setiap bulan Agustus terdapat beberapa negara yang merayakan hari kemerdekaannya. Dan salah satu negara yang merayakannya adalah Indonesia yang kita cintai ini. Dalam beberapa literatur, kalau kita memperhatikan, selama 350 tahun Indonesia dijajah oleh Belanda, dan ditambah lagi Jepang 3,5 tahun. Tetapi berkat para pejuang-pejuang kita yang gigih, yang tanpa mengenal lelah, siap mengorbankan segala-galanya, Dan oleh anugerah Allah Tuhan kita, Sang Khalik langit, bumi, dan segala isinya, mengaruniakan kemerdekaan kepada bangsa Republik Indonesia, tepatnya pada tanggal 17 Agustus 1945. Kemerdekaan ini adalah satu anugerah yang kita harus hargai. Oleh sebab itu, setiap saya dan saudara sekalian, khususnya kita umat Tuhan dari jajaran Gereja Utusan Pantekosta, tentunya mengisi kemerdekaan ini sesuai dengan panggilan saya dan saudara sekalian. Untuk itu, saya akan membacakan firman Tuhan bagi saya dan saudara di dalam 1 Petrus pasalnya yang ke-2, ayat yang ke-9. Demikianlah firman Tuhan berbunyi dan menegaskan, "Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib." Bapak Ibu yang diberkati oleh Tuhan, kebenaran ini mengingatkan kepada kita tentang bagaimana Allah sudah mendesain rencana-Nya yang sempurna di dalam kehidupan saya dan saudara. Dan saya mau katakan kepada kita semua, Gereja Utusan Pantekosta tidaklah kebetulan berada di bumi Indonesia yang kita cintai ini. Oleh sebab itulah kebenaran firman Tuhan ini mengingatkan saya dan saudara, kita sebagai warga negara Indonesia, tetapi juga sekaligus sebagai warga negara kerajaan Allah, di mana kerajaan Allah ini menjadi bagian yang kita akan tempati pada waktu yang akan datang. Kebenaran ini mengatakan, "Kamulah bangsa yang terpilih," sesuatu yang luar biasa, karena sesungguhnya jauh sebelum dunia ini ada, saya dan saudara telah dipilih. Bahkan firman Tuhan mengatakan, oleh anugerah-Nya di dalam Yesus Kristus Tuhan, kita menjadi imamat yang rajani, menjadi bangsa yang kudus. Artinya bahwa saya dan saudara menjadi bangsa yang benar oleh karena iman dan percaya kita kepada Kristus. Dan yang luar biasa, Alkitab mengatakan, "Kamulah juga dikatakan milik daripada Allah yang luar biasa." Nah, saudara-saudara, di dalam bagian ini, paling tidak ada tiga hal yang ingin saya kemukakan kepada saudara. Karena di sini dikatakan ada misi yang besar yang dibebankan, yang ada di pundak saya dan saudara sebagai orang-orang yang sudah dipanggil, sudah dipilih, dan sudah diselamatkan. Firman Allah mengatakan, saudara-saudara, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. Tiga hal yang pertama yang saya mau kemukakan kepada kita sekalian, sebagai orang yang percaya, kita punya peran, kita punya tugas tanggung jawab. Yang pertama, saudara-saudara, yang harus kita perhatikan adalah bahwa setiap saya dan saudara, gerejanya harus beres dengan Allah. Artinya, setiap saya dan saudara tidak lagi hidup untuk keinginan-keinginan daging yang binasa. Kita tidak lagi hidup untuk perbuatan-perbuatan yang sia-sia, tetapi hidup saya dan saudara harus menjadi kehidupan yang senantiasa beres dengan Tuhan. Oleh sebab itulah, di dalam kitab Galatia, pasalnya yang ke-5, ayatnya yang ke-19 sampai 21, firman Allah berkata demikian, "Perbuatan daging telah nyata, yaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Alkitab mengatakan, "Terhadap semuanya itu kuperingatkan kamu, seperti yang telah kamu buat dahulu, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, ia tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah." Jadi, panggilan saya dan saudara adalah yang pertama, agar kita senantiasa beres dengan Allah. Berdasarkan Galatia pasal 5 ayat 19 sampai 21 ini, itu berarti kita tidak lagi hidup untuk perkara-perkara yang sia-sia. Yang kedua yang ingin saya kemukakan kepada saudara adalah hidup orang percaya itu harus menjadi berkat. Nah, dalam bagian ini saya mau tekankan apa, saudara-saudara? Bahwa kita juga harus beres dengan pemerintah, pemegang kekuasaan. Saudara-saudara, di dalam mengisi kemerdekaan, saudara-saudara, kita perlu menjadi orang-orang yang senantiasa tahu dan menjalankan apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita sebagai warga negara yang baik. Mari kita lihat satu contoh di dalam Perjanjian Lama, bagaimana ketika bangsa Israel berada di pembuangan dan orang-orang muda yang tetap cinta Tuhan, saudara-saudara, mereka telah menjalankan panggilan mereka sebagai orang-orang yang takut akan Allah, sebagai orang-orang yang tunduk kepada segala peraturan pemerintah, khususnya pada zaman Daniel, yaitu Raja Darius. Di dalam kitab Daniel pasal 6 ayat 5, ini satu contoh, satu figur yang kita bisa terapkan di dalam menjalani kehidupan, di mana kita beres juga dengan pemerintah. Daniel 6 ayat 5 dikatakan, "Kemudian para pejabat tinggi dan wakil raja itu mencari alasan dakwaan terhadap Daniel dalam hal pemerintahan, tetapi mereka tidak mendapat alasan apa pun atas sesuatu kesalahan, sebab Daniel setia dan tidak didapati sesuatu kelalaian atau sesuatu kesalahan padanya." Artinya, Daniel ketika dia berada di bawah pemerintahan Darius, saudara-saudara, dia menjadi seorang yang bertanggung jawab. Figur karakternya adalah karakter yang berwibawa, yang punya kualitas. Demikian kehidupan saya dan saudara sebagai warga negara Republik Indonesia. Saudara-saudara, yang ketiga adalah hidup orang percaya mewujudkan imannya dengan cara bagaimana mengasihi semua orang tanpa memandang suku, ras, dan agama. Kebenaran ini juga diajarkan oleh Yesus di dalam Yohanes pasal 15 ayat 12. Dikatakan, "Saudara-saudara, inilah perintah-Ku, yaitu supaya kamu saling mengasihi seperti Aku telah mengasihi kamu." Saudara-saudara, saya ingin mengatakan kepada saudara, mengasihi semua orang bukan berarti setuju dengan semua yang mereka lakukan. Nah, di dalam bagian 1 Petrus pasal 2 ayat 9, saudara-saudara kalau perhatikan lagi kelanjutannya, ayatnya yang ke-11, saudara perhatikan, saudara-saudara yang kekasih, aku menasihatkan kamu supaya sebagai pendatang dan perantau, kamu menjauhkan diri dari keinginan-keinginan daging yang berjuang melawan jiwa. Ayat 13 dikatakan, "Tunduklah karena Allah kepada semua lembaga manusia, baik kepada raja sebagai pemegang kekuasaan yang tertinggi." Ayat 16, "Hiduplah sebagai orang merdeka dan bukan seperti mereka yang menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk menyelubungi kejahatan-kejahatan mereka, tetapi hiduplah sebagai hamba Allah." Di dalam kebenaran inilah kita harus semaksimal mungkin menjalankan kebenaran-kebenaran ini. Iman kita diwujudkan dalam perbuatan kita seperti apa yang diperintahkan oleh Tuhan dalam hal mengasihi. Dengan demikian, Tuhan akan dipermuliakan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, saya ingin menutup pemberitaan firman Tuhan ini dengan apa yang juga dinyatakan di dalam kitab Daniel, pasalnya yang ke-12, ayatnya yang ke-3. Firman Allah mengatakan, "Dan orang-orang bijaksana akan bercahaya seperti cahaya cakrawala, dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang tetap untuk selama-lamanya." Bapak, Ibu, Saudara sekalian, biarlah kebenaran firman Tuhan ini akan terus memberikan sesuatu kekuatan yang baru. Indonesia penuh dengan kemuliaan-Nya, dengan cara kehidupan kita sebagai gereja Tuhan hidup di dalam panggilan Tuhan yang sempurna. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mari kita berdoa bersama-sama. Bapa di dalam surga, firman-Mu telah disampaikan oleh hamba-hamba-Mu. Sekalipun hamba-Mu telah berhenti berbicara, tapi Roh Kudus-Mu telah bekerja secara luar biasa di dalam hati kami semua yang telah mengikuti pemberitaan firman Tuhan pada malam hari ini. Secara khusus, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, saya percaya ada banyak di antara saudara-saudara yang telah menerima firman Tuhan dan saat ini begitu rindu untuk meninggalkan kehidupan saudara yang lama. Dan untuk saudara boleh menerima anugerah keselamatan daripada Tuhan Yesus Kristus. Untuk saudara-saudara yang tergerak untuk percaya dan menerima Yesus sebagai Tuhan Juru Selamat dan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, kami undang untuk mengangkat tangan di hadapan Allah dan saya akan berdoa secara khusus untuk saudara. Puji Tuhan, puji Tuhan. Bapa di dalam surga, Engkau melihat tangan-tangan yang terangkat ke atas. Dan saudara-saudara kami yang dengan hancur hati menyadari bahwa mereka tidak dapat melepaskan hidupnya dari tabiat dosa yang terus mencengkeram mereka. Sehingga pada saat firman Tuhan diberitakan, mereka menemukan jawaban. Mereka hanya dapat diselamatkan dan menerima pengampunan dosa melalui pengorbanan Yesus Kristus di atas kayu salib Golgota, menebus dosa seluruh umat manusia. Dan saat ini Tuhan lihat tangan-tangan yang terangkat, mereka yang mau menyerahkan hidupnya ke dalam tangan Tuhan dan memohonkan pengampunan dosa daripada Engkau, serta menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan lawat setiap saudara kami yang telah mengangkat tangan. Dan saat ini juga Tuhan, Engkau melihat kerinduan hati mereka untuk menyambut Engkau dan menerima Engkau secara pribadi, untuk masuk dalam kehidupan mereka dan tinggal di dalam hati mereka. Di dalam nama Tuhan Yesus, terima kuasa pengampunan dosa oleh pengorbanan darah Yesus di kayu salib. Dosa-dosamu semerah kirmisi pun, Tuhan akan membuatnya putih seperti bulu domba. Dan terimalah pembebasan dari segala dosa. Di dalam nama Yesus, kami cabut setiap kuasa dosa sampai ke akar-akarnya daripada jemaat Tuhan yang saat ini mengangkat tangan. Dan di dalam nama Yesus, terimalah anugerah keselamatan itu. Terimalah Yesus Kristus yang sedang berdiri mengetuk pintu hatimu. Dan undanglah Yesus masuk ke dalam hatimu. Dan ikuti doa saya pada saat ini. Tuhan Yesus, saya membuka hati saya untuk Engkau. Saya mengaku bahwa saya seorang yang berdosa dan pasti binasa kalau Engkau tidak menyelamatkannya. Dan sekarang, Tuhan, Setelah saya tahu bahwa Engkau, Yesus, telah mati di kayu salib untuk menebus dosa-dosa saya. Dan sekarang saya membuka hati saya dan mengundang Engkau masuk ke dalam hati saya. Ampuni semua dosa saya. Dan tinggallah di dalam hati saya. Mulai saat ini sampai selama-lamanya, Engkau tinggal bersama dengan saya. Terima kasih, Tuhan Yesus. Engkau telah menerima saya. Dan Bapa, Engkau sudah menerima saya sebagai anak-Mu. Terima kasih, Tuhan. Bapa di dalam surga, kami bersyukur untuk keselamatan yang sudah Engkau karuniakan kepada seberapa banyak saudara-saudara kami yang telah, ya Tuhan, mengambil keputusan untuk menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Biarlah, Tuhan, Kau peliharakan kehidupan seluruh jemaat-Mu, baik yang baru bertobat menerima Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dan juga seluruh jemaat-Mu di seluruh Indonesia ini, Tuhan. Lawat satu per satu, ya Tuhan. Kalau ada di antara mereka yang sedang, ya Tuhan, menderita sakit, di dalam nama Yesus kami lepaskan roh kesembuhan turun ke atas setiap pribadi di dalam nama Yesus. Kami lepaskan roh iman untuk menerima kesembuhan yang sempurna yang daripada Yesus Kristus yang tetap sama dahulu, sekarang, sampai selama-lamanya, menyembuhkan setiap orang yang sakit, melepaskan mereka yang dalam kelemahan dan yang terikat kuasa kegelapan. Di dalam nama Yesus dibebaskan sepenuhnya. Dan ya Tuhan, kami tahu Engkau sudah memerdekakan kami dari dosa dan semua pekerjaan iblis, dan sekarang kuasa darah-Mu meliputi kami, menjagai kami, melindungi kami sampai Engkau datang kali yang kedua. Terima kasih, Tuhan, untuk berkat-berkat firman-Mu yang boleh, ya Tuhan, memperkaya hidup kami dan yang membuat roh kami semakin menyala-nyala untuk melayani Tuhan, ya Tuhan, dan menggunakan setiap kesempatan yang ada, ya Tuhan, sebagai satu kesempatan yang tidak akan kembali lagi sampai Engkau datang kali yang kedua. Kami menyerahkan, Tuhan, KKR Misi, ya Tuhan, ini ke dalam tangan-Mu. Masih ada beberapa KKR Misi. Lawat, ya Tuhan, terus kami semua, Tuhan. Dan Tuhan, kami berdoa, ya Tuhan, bagi saudara-saudara kami yang telah Engkau berkati demikian rupa dan yang Kau taruh di hatinya, ya Tuhan, rasa tanggung jawab, ya Tuhan, dan juga kerinduan untuk mengambil bagian dalam pelayanan pekerjaan Tuhan melalui dana. Tuhan, berkati, ya Tuhan, setiap, ya Tuhan, apa yang dipersembahkan oleh jemaat-Mu ini akan membuat, ya Tuhan, seluruh kebutuhan untuk KKR dan pengembangan gereja-gereja-Mu di seluruh Indonesia dapat terpenuhi, bahkan berlimpah. Terima kasih, Bapa. Terima kasih untuk setiap persembahan yang telah, ya, dan akan, ya Tuhan, dipersembahkan. Dan sebentar, Tuhan, kami akan akhiri ibadah KKR pada malam hari ini. Terima kasih, kami sudah sangat diberkati. Dan sebentar, ya Tuhan, sebelum kami mengakhiri semuanya, kami mohonkan berkat-Mu atas setiap pribadi kami tanpa kecuali. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, tadahkan tanganmu kepada Allah, arahkan hatimu kepada-Nya, dan terimalah berkat ini turun atas saudara-saudara sekalian. Berkat kasih yang melimpah daripada Allah Bapa, anugerah kasih karunia daripada Yesus Kristus Tuhan, serta persekutuan yang semakin indah, persekutuan yang semakin manis bersama dengan Allah Roh Kudus menyertai saudara mulai malam hari ini sampai Maranatha, Tuhan Yesus Kristus datang kembali kali yang kedua. Haleluya, haleluya, haleluya. Amin. Bagi saudara-saudara yang tergerak, yaitu untuk memberikan persembahan, telah terpampang di sini, yaitu account BCA yang telah tersedia. Silakan saudara transfer dan percayalah bahwa persembahan saudara akan menjadi berkat yang besar bagi seluruh GUPDI di seluruh Indonesia. Tuhan memberkati.